Medreseler yanındaki makberi ve önündeki asırlık çınarıyla, faniyi bakiyle, dünyayı ukbayla, maziyi atiyle buluşturan vuslat kapılarıdır. Darül uluslararası medreseler bu şuurla dünyanın dört bir tarafından talebelerini kabul ederek gönül köprüleri kurma ümidiyle faaliyetlerine devam etmektedir. Hali hazırda Amerika'dan İngiltere'ye, Rusya'dan Pakistan'a, Malezya'dan Suriye'ye hemen her ülke ve şehirden yüzlerce ilim sevdalısının büyük teveccüh gösterdiği medreselerimizde alanlarında uzman, kıymetli alimlerden eğitimlerini almaya devam ediyorlar. Darülfunun vakfı olarak derdimiz, Sinan'ın mermerle, Yunus'un şiirle. Mevlana'nın aşkla inşa ettiği medeniyetimizi yeniden ayağa kaldırmak ve Anadolu'yu yeniden ilmin merkezi haline getirmektir. Kaybettiği güneşi Darülfünun uluslararası medreselerimizde bulma aşkıyla sınırlar aşıp gelen bu ilim talebeleri hepimizin emanetidir. Gelin hep birlikte bu mukaddes emanete omuz verenlerden olalım. kıyamete kadar kapanmayacak olan amel defterlerimize hayırlı ameller yazdıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sirojuddin Munir, umur saya 24 tahun. Ee, setelah saya menyelesaikan pendidikan selama 6 tahun, 4 tahun di ilmu syari di Indonesia, kemudian 2 tahun selanjutnya menyelesaikan tahfidz. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan bagi saya untuk melanjutkan studi di negeri Turki ini. Yang dimana negeri ini banyak para ulama Kemudian banyak para banyak ma'had-ma'had dan banyak sekolah-sekolah yang memberikan kemudahan untuk kita menuntut ilmu. Di antaranya kita mudah untuk uh, belajar dan sebagainya, semuanya serba gratis. Kemudian juga banyak para ulama dan sebagainya. Uh, maka dari itu salah satunya adalah Ma'had Darufunun ini yang memberikan kita uh, fasilitas untuk mampu dan mudah bagi kita untuk belajar salah satunya ilmu fikih, ilmu hadis, ulumul hadis dan sebagainya bersama para ulama-ulama yang memiliki uh, kemampuan dan kredibilitas yang baik. Maka dari itu, para sahabat sekalian yang saya mulaikan, karena talabul ilmu itu adalah suatu yang wajib, maka dari itu kita harus mampu men, uh, menjadikan diri kita untuk menuju dan mendapatkan apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu. Maka mungkin ini bisa menjadi sebuah jalur dan sebuah Uh, alternatif yang bisa diambil oleh para sahabat sekalian untuk bersama-sama kita di sini dalam uh, menuntut ilmu dan sebagainya. Mungkin kurang lebihnya dari saya. walahir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. rajim. Kama badana awal khalqin نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ان في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما ارسلناك الا رحمه للعالمين صدق الله العظيم